Kecek Nabi Musa kapado Allah Taala, "Oh Tuhan, ambo sorang sajo, oh Tuhan, agiahlah ambo kawan." "Sia kawan ko andaknyo, Musa?" Nan kecek Allah Taala, "Jadikanlah Harun manjadi nabi." Nah, itu dunsanak baliau tu, nan saya samandeh baliau tu. Diangkek. Lah diangkek Nabi Harun manjadi nabi, manjadi rasul. Disuruahnyo untuak manamui Firaun. Lah, batamulah baliau jo Firaun. Ya. Diimbaulah Firaun tu masuak ka dalam Islam. Indak namuah Firaun tu masuak ka dalam Islam. Baliau sombong, ya. Dek nyo sombong, ya. Kalau iyo waang Nabi Musa, nah, biasonyo nabi tu ado mukjizatnyo. Ya, mukjizat, ah. Dicampak dek Nabi Musa tungkek di tangannyo. Ya. Langsuang jadi ula. Ya. Bara gadang ula tu, rahang bawahnyo di bawah maligai si Firaun. Ya. Dulu maligai Firaun. Anu apa? Nan di atehnyo, di puncak tu, anu, maligai. Lain, lain, lain. Itu gadangnyo. Itu sajak mancaliak ula tu, si Firaun asa takana tetap nyo mancerek. Ya, cubo bayangkan, tu katingginyo istananyo, di dalam muncuang ula tu. Asal tu dimasuak alai, kalau iyo rasul, alai. Nan kecek, nan kecek Firaun nyo masuak tu, masuak tu. Nyo kalua nyo ado agaknyo. Tatilantang si Firaun. Ya. Tatilantang Firaun, dia kalua cayo siko ka. Santiang siang ya. Nan kecek si Firaun. Dipalungguak lah tukang sihia banyak nan ado di Mesir. Bara banyak tukang sihia tu, 70.000 banyak. La ilaha illallah. Diadolah perlombaan sihir di tangah padang, dihadiri oleh seluruh urang Mesir. Indak tabuek di tangah padang tu lah. Ya. Alah bakumpua antaro tukang sihir Firaun jo Nabi Musa dan Harun. Batanyo tukang sihir Firaun, "Sia dulu nan ka buek no, Musa?" "Kami," kato engkau. "Engkau dulu," nyo Musa. Nyo campakan kayu sagadang-gadang ka. Tu panjangnyo. Pakai tali siko, Pak. Nyo campakan. Nan tacampak di ula, marakak di ula. Nan tacampak di ula, ya. Oh, nak tangguang banyaknyo. Di tangah padang tu ula sadonyo. Ya. Lah rato tukang Firaun tu, tukang sihir Firaun, mancampakan kayunyo, lah jadi ula sadonyo. Datang parentah dari Allah Taala, "Musa, jatuah tungkek." Dak bacampakan, jatuahan. Ya. Tapi Musa, jatuah. Marakak ula gadang. Lai ado juo ula banyak tukang sihir tu, habih nyo makan. Dak ado sikua juo tingga dah. Yang kedua, sebenarnya. Seluruh tukang sihir tu langsung beriman dengan Nabi Musa. Amantu billah, amantu bi, apa tu? Bi Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman dengan Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Masuklah beriman keseluruhan tukang sihir Firaun. Ya. Gara-gara batandiang dah. Tak luruih beko dah. Bekelok-kelok bah. Betul, tu boleh tanya kau bawa Jepang dah. Itu bantuak tungkek Nabi Musa dah. Iya, iya. Ado itu tu bajipang kata. Ya. Tungkek inyiak Bonjo basuo dah buat itu. Bajipang. Di Bonjo, bajipang itu. Ya. Salapan motor kami kakian. Samo Buya Guandah, samo Angku Karim. Salapan motor kami banyaknyo kakian. Mamacikan tungkek tu. Ya, ndak buliah duo balah tangan dah, sabalah tangan. Tu, kau macikan baitu. Ya. Salapan motor laki-laki perempuan mamacikan tibo di ujuang narah. Ya. Di pendek-pendek itu lah, tak? Salah. Entah. Tinggi dia tu. Dicaliak pendeknyo. Iya. Ya. Tapi dipacian, bisa samo. Salapan oto kami ni ada. Berapa kali dua lah? Nanti baru jual dah. Ah, sudah tu, lah masuak Islam, urang tukang sihir si Firaun. Seluruh urang tukang sihir Firaun tu dibunuah dek Firaun. Disalib kaduonyo. Ya, dia sakik hatinyo. Dia masuk Islam. Dia masuk Islam. Ya. Ah, sudah tu, tibo perintah Allah Taala ka Nabi Musa. Musa, minta ka Firaun, urang Bani Israel, supayo dipindahkan ka Bani Israel. Tingga Mesir, bah. Lah bakali-kali Nabi Musa mamintak kapado Firaun, namo Firaun. Dek namo Firaun, dipagarang Firaun. Sakali-sakali dek Allah Taala. Baa caro pagarahannyo? Garah nan partamo diturunkan dek Allah Taala di zaman Firaun tu, bilalang. Bara ka banyak bilalang tu, Firaun tu jangguiknyo kan tu ah, banyaknyo. Abih tu dimakan bilalang. Dicukua bilalang, abih maksudnyo. Iya, iya. Abih sudah dimakan bilalang. Ya. Ya, hingga tampek tiduanyo pakai kulambu, abih dimakan bilalang. Ya. Hingga jo bulu-bulu iduangnyo abih dimakan bilalang. Ya, pakai-pakai pingkau lah si Firaun. Minta tolong ka Nabi Musa. Kecek Nabi Musa, kok dia namuah urang beriman ka Allah Taala, ya, dia minta ka Allah Taala, kok ndak. Ya. Nan aden ko bak nyo urang nyo Musa. Kok beriman nyo, iyolah. Ya. Ya. Dimintalah Nabi Musa. Sapatah doa Nabi Musa, bilalang abih. Ilang. Ado bilalang lah, ya. An ketek Firaun, santiang siang je Musa. Baru je, ya. Dek nyo manyabuik sihir, tibo ujian nan kaduo. Alih ujian nan kaduo, kutu. Ya, kutu. Sampai ka kapalo anu ko panuah dek kutu. Iya, iya. Ko tumbuah, abih tumbuah. Iya, tumbuah. Bakutu sajo kan. Dak dapek paniang dah, kata-kata panjang dah. Sampai jo buah-buahan bakutu. Abih makan kutu tu. Nah, alah pakiak-pakiak tingkau pulo si Firaun. Minta juo ka Nabi Musa supayo didoakan ka Allah Taala. Sampai ka kapalo anu ko panuah dek kutu. Iya, iya. Ko tumbuah, abih tumbuah. Iya, tumbuah. Bakutu sajo kan. Dak dapek paniang dah, kata-kata panjang dah. Sampai jo buah-buahan bakutu. Abih makan kutu tu. Nah, alah pakiak-pakiak tingkau pulo si Firaun. Minta juo ka Nabi Musa supayo didoakan ka Allah Taala. Dek Nabi Musa ko dek urang pamurah, badoa juo ka Allah Taala. Iya. Doa lapeh, kutu tasempak. Ya. Ah, kemudian tibo nan katigo lai. Ah, nan katigo, koncek. Ya. Koncek. Ya. Itu di ateh banta tampek tidua Firaun tu koncek sadonyo tu. Di ateh kasua tu koncek sadonyo. Ilang ka Firaun ni. Kama ka lalok. Iya. Ya, koncek sadonyo, ya. Ado tu di Quran tu. Iya, iya. Ya. Ah, kali nan kaampeknyo lai. Ndak juo no. Darah. Mabuaklah urang Kubuti, baa caro ka minum. Dicaliak aia ko lai aia. Ya. Tapi kutiko diminum, minum, masuak susu muncuang darah. Darah sakali ka. Dek ibonyo urang Bani Israel, baambiak aia tu jo muncuang. Ya. Basuruah urang Kubuti mangango. Ya. Bamasuak jo muncuang, masuak muncuangnyo. Ya. Ya, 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 ya. Pas tibo muncuangnyo darah. Buka jo darah. Ya. Paling terakhir sakali, kiamaik. Kiamaiknyo aneh. Urang nan di ateh bukik. Kalau urang Kubuti di ateh bukik, dikaja dek aia kateh. Urang Bani Israel di bawah, ndak dapek, ndak kaja dek aia lah. Ya. Kalau kaum Firaun di ateh bukik, itu dikaja dek aia kateh. Panuah aia di dalamnyo. Tapi kalau urang Bani Israel di bawah, ndak kanai dek aia lah. Ya. Ah. lamo tu. Ya. Banyak nan mati daripado urang Kubuti tu. Jadi, bela sekian banyak ujian, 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 ya, baru diizinkan dek si Firaun mambawa urang Bani Israel. Nah, ya. Ha, jalannyo itu pulo, mah. Jadi, wakatu tu si Firaun, baliau sadang tidua-tidua di kamarnyo. Tibo anak ketek. Anak ketek sakadar sabib tu kan. Tagak di muko pintu si Firaun. Pagi nah, pagi, pagi, pagi. "Firaun, Firaun, ang niwawati indaknyo?" Yang kecek anak ketek tadi. Ya. Anak kecek Firaun, aden mati dalam lauik. Kan bodohnyo kan? Iya, iya. Ilang anak ketek tadi. Iya. Sudah ilang anak ketek tadi, ya. Ndak bara lamo tibo baliak anak ketek tadi, mambawa kareteh ketek. Kareteh ketek, ya. Nah, dah. Di kapalo kareteh tu, perjanjian. Firaun berjanji mati di dalam laut. Laut. Ya, yang berjanji Firaun. Tibo anak ketek tadi liak. "Firaun, tolong tekan surek ko." Lah, iya. Tapi berjanji tadi mati dalam lauik. Iya, iya. Ruponyo kecek Firaun, aden ndak pandai manulih lah. Ah, kalau ndak dapek, dia manikinnyo Firaun. Ajo putangan saja. Ado jilek lah, apo ado. Demikian. Oke. Lah. Ah, lah lakek. Kok lah lakek lah? Ya. Lah lakek di surat perjanjian, Firaun berjanji mati di dalam laut. Ah, sudah tu, urang Bani Israel tu nyo baralek, tapi baraleknyo di Palestina, ndak di Mesir doh. Nyo pasalah seluruh perhiasannyo nan ado ka urang Bani Israel. Lah tibo perhiasan ka urang Bani Israel kasadonyo, urang Bani Israel barangkek. Barangkek untuak pai ka Palestina. Pai ka baralek. Ya. Ruponyo, urang Bani Israel ko nyo ka mambuarang di Laut Merah. Tibo setan mambisiakan ka nyo, ka apo tu, ka si Firaun. Ang bodoh nyo Firaun. Ang pasalang urang Bani Israel amehan kasadonyo. Inyo ndak ka baliak-baliak kan tu lah. Indak ka baliak-baliaknyo tu lah. Ya. Rancak bunuahnyo kini. Nan kecek setan. Ya. Banyaknyo wakatu tu urang Bani Israel nan ka barangkek 1.500 urang. Ya, tu banyaknyo. Dek si Firaun, karano dek si setan tibo, nan manyampaian, nyo palungguanlah tantara sabanyak 1 juta. Ya, masiang-masiang tantara tu diagiah kudo. Jadi, kajalah. Dikaja. Nan urang Bani Israel. Ruponyo urang Bani Israel ko lah tibo di tapi Laut Merah. Ya. Pas lah agak dakok, tibo parentah Allah Taala ka Musa, "Musa, yo tu tungkek." Balah lauik. Ya. Dijatuahan dek Nabi Musa tungkeknyo, balahlah lauik tadi sampai ka dasar lauik. Ya, ya, ada ka tanah. Ya. Sampai ka dasar lauik, ya. Jadi jalan duo baleh. Duo baleh banyak jalan. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10, 11, 12. Ya. Tiok jalan kan, tagak nyo juga. Apo nyo kan, jarajaknyo. Ba jarajak aia ko kareh. Ha, aia ko kareh. Ya. Bisa awak mancaliak. Ya. Dari tapi ko ka tapi tu bisa mancaliak. Luruih, luruih. Ya. Tibo Firaun ka kian, indak namuah masuak kudo si Firaun. Ya. Dek urang Bani Israel lah masuak-masuak lauik kasadonyo. Parintah Allah Taala ka Jibrail. Kecek Allah Taala ka Jibrail, "Eh Jibrail, Israfil, bawo kudo batino malinteh di muko tantara Firaun." Kudo tantara Firaun kasadonyo kudo jantan. Ya. Turunlah Jibrail jo Mikail. Maracak kudo, kudonyo kudo batino, malinteh di muko no tantara Firaun. Mancaliak kudo batino, apo tu, Jibrail, Mikail, ya, dipacu lah dek no. Masuak dalam sadonyo. Masuak lauik. Ya, sajuta banyaknyo. La ilaha illallah. Ya. Lah agak dakek kaum Nabi Musa, diambiak dek Jibrail. Tunggu yo, Firaun. Ang sorang, Musa banyak tak? Bunuahnyo ang. Tunggu siko. Ya, ditunggulah dek Firaun. Eh, sagalo urang nan di lua, capek masuak, capek masuak, lah dakek siko, kito bunuah lai. Ya. Saabih-abih urang di lua masuak, Nabi Musa lah kalua. Ya. Nabi Musa lah tibo di lua, jo urang Bani Israel. Ah, ya. Ah, sudah tu, an kato Allah Taala, "Pukul baliak lauik no, Musa." Pukul, ya, Musa. Ah, nan lauik nan di ujuang tu lah jadi aia. Ah, nan di tampek masuak tadi lah jadi aia. Ah, tajebak-jebak lah Firaun di dalam lauik. Ya. Jadi, Firaun manyabuiknyo ka tobaiknyo, tibolah anak ketek tadi, mambaok karateh. Nah, Firaun jadi, ya, Pak, jadi, ya, perjanjian. Firaun berjanji mati di dalam laut, yang berjanji Firaun, Pak. Tobaik, ndak ado kato tobaik. Habis. Habis. Tapi bajanji mati dalam lauik. Iya. Ha, dah. Jadi, kalau ado awak punyo, apo namonyo, sifat khususiah tu jan sombong. Ha, tu potongnyo. Si Namrud sombong. Mati diageh. Si Firaun sombong. Mati di ombak. Ya. Si, apo ko? Si Amud sombong. Ya, itu Amud sombong, ya. Hah? Ndak. Masih kini masih ado. Masih, masih. Ado pemiwan kan? Lele nyo foto. Nah. Ndak ado, ndak ado, ndak ado. Nah, pokoknyo, kalau diagiah awak dek Allah Taala, nah, sifat apo tu, sifat keistimewaan tu jan sombong. Bersyukurlah. Lah banyak awak baco, urang nan sombong manarimo sifat keistimewaan tu, ya, sangsaro nan dapek. Ndak ado pernah baiak nan salamaik sakali. Ya, gadang tinggi, ndak tantu nan gadang nan tinggi di Allah Taala. Oh, awak kayo, bara kayonyo si Karun, ndak tantu nan kayo di Allah Taala dah. Oh, awak bagak tu si Namrud, nan bagak di Namrud, ndak tantu di Allah Taala dah. Ah, si Firaun sombong pulo. Ah, tu, jo anak ketek se bajanjinyo. Maka, mati dalam lauik deh. Jadi, walhasil bunyinyo, indak pasti dari tetap sifat khususiah, nan indak pasti ka tacampak sifat kemanusiaan. Ya, nan sifat kemanusiaan awak tetap indak ka tacampak bagai dah. Ya, nan sifat kemanusiaan awak kan, kok tibo di harato, apo? Fakir, miskin. Ya, tu kok tibo di harato. Kok tibo di kekuatan, kuaik, sanggup, ya. Nan sanggup namonyo tu bisa awak mambuek. Iyo, ah. Iyo. Indak ciek-ciek, wah, ciek, wah. Iyo, iyo. Indak sanggup, wah. Apo? Kalau bisa bajanji, kan sapakat, buek tu je lah, buek. Ya. Tapi kalau nan kuat, tu lemah tu. Ya, kalau iyo awak kuaik, cubo langkek lah. Langkek ko kateh je. Ya. Tu kuaik namonyo, ya. Ah, mulia, ya. Ndak ado mulia, nan mulia surang Allah Taala. Ya. Jan awak bangga bana di mulia awak. Lai takana Pak Soeharto bangga-bangga mulianyo. Apalah lamonyo baliau sampai mati. Diturun dek Allah Taala. Ya. Jadi, keseluruhan sifat-sifat nan mulia tu, andai kato ko dibai dek Allah Taala, awak basyukur. Kito syukuri keseluruhan daripado sifat-sifat nan baliau bai ka awak tu. Sabab nan sifat kemanusiaan awak tu ndak ka ilang dari awak tu. Ndak ado ka ilang dah. Salamo kito banamo manusia, sifat kemanusiaan awak tu tetap ado. Ya, jadi jan sombong. Kok tibo ka awak sifat-sifat istimewa tu di Allah Taala, indak ado dari awak kecuali syukur. Kito syukuri. Baa bantuaknyo kito syukuri, ya? Ya, contohnyo lah. Maka, kan mulia tangan ka. Kito syukuri. Ya, kito syukuri tangan ka. Baa caro mansyukurinyo? Patuik pamurah nyo, pamurah. Ya, caliak Nabi Muhammad, tangannyo tu salalu mambawik-bawik kapalo anak yatim. Yo, kok kini anak yatim bajilbab buliah, Pak? Aku malu-malu. Eh, ndak baa. Yatim jilbab, iyo, yatim lah. Yatim jilbab tu. Oh, iyo, iyo. Iyo, kan dibuka dia dulu, jilbabnyo dia dulu. Berang lah nyo. Iyo. Ya. Nah, itu Nabi Muhammad, ya. Itu mako Nabi Muhammad tu akhlak baliau akhlak nan sampurno. Ya. Ya. Apo muncuang awak, ya? Baa caro mansyukuri muncuang? Ya, jago awak kok laruik-laruik tangah malam, langsuang baruduak, langsuang sumbayang tahajud, sudah sumbayang tahajud, dibaco kitab, baco Al-Quran. Ya, baco ayat ma nan dapek, ya. Kok dapek, ya, Al-Quran tu, baco ayat Tabarakallazi. Muluk. Surat Al-Muluk. Kalau kito baco surat Al-Muluk tu, insya Allah, malaikat Mungkar Nakir ndak ka mananyo awak di dalam kubua doh. Ya, itu ado bana tu keterangan di dalam kano tu, di dalam kitab Fathul Majid. Kalau siang namo aja kan apa? Samo nya. Ini mah samo lah di surat As-Sajadah ni tu. Eh, dia ni ya begitu. Baco sajadah, mau sajadah dulu. Sajadah dulu. Sajadah dulu. Ya, baru muluk. Nah, ya. Tapi kok muluk dulu sajadah kan ndak bahaya. Ada bahaya ya. Nah, awak kan caro mansyukuri muluik. Awak kan diagiah muncuang dari Allah Taala. Yasin dulu. Hah? Yasin dulu. Ah, bacolah Yasin dulu. Sudah tu baru sajadah tu. Ah, baco sajadah, baco muluk. Badiri dalam majemuk sarus kan itu. Ah, iya, betul, Yasin dulu, sudah sajadah tu muluk. Ah, tu namonyo mensyukuri, ya. Ah, mensyukuri mato, Bang. Kito buka Al-Quran, kito caliak, ya. Ah, dicaliak. Mancaliak tu, tu syukur mah. Ya, urang kan itu nan tak dapek dinyo mansyukuri ka. Caro mansyukuri, di urang caro mansyukuri tu bakecekan. Ndak bakecekan doh. Ya, basanjuang Allah Taala. Jo anggotonyo agiah tu disanjuang Allah Taala. Awak diagiahnyo mato. Baa caronyo manjuang Allah Taala, dicaliakan mato tu. Ya. Awak diagiahnyo muncuang, baa caro mansyukur, dibaco muncuang tu. Ya, itu caronyo. Awak diagiahnyo tangan, ya. Ah, baa caro mansyukur, ya. Kito, kok patuiknyo kito usul pamurah. Ya, itu caro mansyukuri. Banyak urang nan tak tahu mansyukuri nikmat. Padahal itu kasadonyo nikmat, ya. Nikmat kasadonyo. Ya. Dijadian dek Allah Taala nikmat tu untuak awak, ya. Ya, untuak kito syukuri. Ya. Tu mako dijadian dek Allah Taala nikmat tu ka awak. Gunonyo untuak kito syukuri. Ah, ko lah diagiah dek Allah Taala nikmat, ndak baliau syukuri nikmat tu lah. Tapi baliau engkari, baliau kufuri. Ya, tu contohnyo si Sia tadi kan, nan sahabat Nabi Musa, si Karun. Nah, tu nyo kufuri, ya. Jadi justru itu, kalau awak diagiah dek Allah Taala nikmat, syukurilah nikmat tu. Itu nan kecek Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kok lai kamu syukuri, den tambah, ya Allah Taala. Ya. Ya. Baa caro Allah Taala manambah tangan? Awak lah diagiah Allah Taala kan, tangan. Ya, kalau kito syukuri nikmat tangan, kan ditambah dek Allah Taala. Tangan ditambahnyo apo? Indak, pamurahnyo ditambah dek Allah Taala. Pamurahnyo ditambah dek Allah Taala. Ndak tangan ditambah, tangan batambah. Bahasa Jepang lah. Oh, Jepang lah jaga ya. Ya. Allah Taala mambuek nikmat itu ka awak, lai minta ganti. Ndak ado bilai minta ganti doh. Ya. Lai ado mukasuiknyo. Ah, mukasuik Allah Taala mambuek nikmat ka awak. Ndak ado, ndak ado mukasuiknyo doh. Cuma-cuma aja. La li gharadin wa la iwadin. Indak ado tujuan Allah Taala mambuek tu doh. Indak pulo nyo maminta apo, maminta baleh. Lah den agiah ka kalian nikmat. Ma balesannyo? Ndak ado tujuan Allah Taala. Jadi awak waktu rumah sumbayang mangaji tu? Ah, tu mensyukuri namonyo tu. Tu mensyukuri namonyo tu. Ndak Allah Taala minta tu. Ya. Awak mensyukuri tu. Ya. Awak tak mau berdoa. Ya. Kena dia lah. Jadi, mangko dibuek dek Allah Taala ka awak ko, apo tu, nikmat, karano untuak mambuek manfaat. Untuak mambuek manfaat. Itu mangko dibuek dek Allah Taala ka awak ko nikmat, ya. Karano ndak bisa kito mambuek manfaat kalau ndak ado nikmat. Dek ado manfaat lah, mangko dibuek dek Allah Taala nikmat. Nah, nikmat itu dibuek dek Allah Taala duo pulo macamnyo. Ma nan duo macam? Nan partamo, nikmat tu nan bacarai jo awak. Nan kaduo, nikmat tu nan bahubuang jo awak. Ma nan bacarai tu? Nan bacarai tu, saus di balakang rumah. Itu buah situ, awak siko. Tu contohnyo. Nan bahubuang jo awak, ko nan lakek di awak. Kan ndak pernah tingga lah. Ka pasa awak tingga ko tangan. Tingga ko kaki, ndak pernah tingga lah. Jadi itu, ya. Jadi nikmat itu ado nan disyukuri, ado apo tu, ado nan bacarai, ado nan berhubung. Ya, ado manusia gara-gara dek anu ka, gara-gara dek apo ka, gara-gara dek nikmat ka, ado pulo manusia, ya, samonyo jo binatang. Ndak pernah sakali juo mansyukuri. Jadi, kayo nak syukuri. Samo jo binatang. Ya, cek liek, ya. Ya, Kak Khalifah nyo kan acok manjawi, Kak. Ya. Ya. Kan acok, Kak, manjawi dak? Ya. Dia pernah nyo minta terima kasih. Ya. Ya. Dia pernah ado lah. Akan samo jo binatang tu. Ado urang baitu tu. Lah dilabekan dek Allah Taala buah pokatnyo. Ya. Lah disanangan badannyo. Indak, pokoknyo dibuek dek Allah kainyo corona dah. Ya. Ya. Ndak mau boleh bersyukur dah. Jadi banyak kalau kito liek-liek, urang nan tak namo mansyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala tu. Yo, bah. Jadi, walhasil, jan sampai awak dengan ado sifat khususiah tu, jan sampai sombong. Gitulah kaji awak, ya. Iyalah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala washabihi ajmain. Amin. Ya arhamar rahimin. Akhrijna min zulumatil wahmi. وافتح لنا بمعرفة العلم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وعملا صالحا ويقينا صادقا وفهما. نور قلوبنا بنور هدايتك ونور معرفتك ونور توفيقك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا أبدا. اللهم افتح لنا أبواب العلم وأبواب البركة وأبواب الصحة وأبواب القوة وأبواب السلامة وأبواب العافية. اللهم أغننا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. أحصل مقاصدنا ومرادنا وحاجتنا ونيتنا ومطلوبنا في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله.